Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadda nafsahu bihamida saniyatin wa asna ala rasulihil karim. Faqala wa innaka la'ala khuluqin azim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati Bapak Bupati beserta dengan rombongan, yang kami hormati Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Lurah, anggota Forkopimcam, sininna tomatoa malebbiku, anak-anakku, santri dan santriwati. Alhamdulillah, syukur tenrigangka mappuji ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase nennia akkamasena, kita hadir tempat ini tentu dalam rangka membuktikan kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia mappassalama massallu ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang saya muliakan, kehadiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iye, ada tiga dimensi yang ingin diperbaiki dalam pribadi manusia. Engka tellu sewa-sewa melo napakanjaki tugasna Nabitta ri lalenna, ri sesena rupa tauwe, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang pertama adalah dimensi akhlakul karimah. Saya kira itulah tadi yang dikatakan dimensi karakter. Magina dimensi karakter pertama, Bapak Ibu yang saya muliakan, amo makanja sempajanna tauwe, amo magala tauwe mangaji, amo mega sempajang sunna'na tauwe, amo mega puasa sunna'na tauwe, yasengngi mega puasa sunna'na, mega pi tau newa sisala, pasti makkada te passempajang bawang. Makanya itu karakter sangat penting, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini, makanya dia pernah sampaikan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nakkeda Nabitta, engka ka iya iutusu ri lebo'na iye tanae untuk passukkui karakterna rupa tauwe. De' nakkadatu Nabitta passukkui sempajanna rupa tauwe, tapi passukkui karakterna rupa tauwe, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perilakunya, Bapak Ibu yang saya muliakan, semuanya bisa diambil teladan, bisa diambil contoh. Salah siddi perilakunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko engka siji sellenna engka masalana, engka persoalanna, de' namelo matinro matanna sangadinna nabantui siji sellenna selesaikangngi persoalanna, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dalam satu riwayat, engka nengka siddi anak yatim, anak bibiu, ya, lo mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakkeda denre iya anak bibiu, "Ya Rasulullah, millau tulungnga kasi, loki milloangengnga 1 metere tanana bali dare'ku napallempurengnga tanaku. Makallau wita dare'ku leko gara-gara 1 metere." Iyatu Nabitta, Pak, Bu, iya ko anak yatim maladda natetteng. Iya pe Nabitta pura tu napau, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Dua isara'na Nabitta, dua jarinna napenre. Nakkeda Nabitta, iya ko engka tau tettengngi anak yatingnge, naseng Nabitta, sibawaka matu ko suruga padai akkalerakenna pajjello'na siba jari tangana, bettuangenna de' usiappasa matu ko suruga. Iya ko engka tau maladda natetteng anak yatingnge, Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya perlu kami sampaikan bahwa sejak berdirinya Pondok Pesantren Darul Ulum At-Taduriyah Paladang ini tahun 2011, ya, di tahun 2012, ya, kami bersama-sama dengan pendiri Bapak alena Anre Gurutta tomatoa malebbita, Doktorandus Kiai Haji, ya, Muhammad Tahir Sarkawi dengan tomatoatta Ibu Hajah Fatihah, itu yang pertama dipikirkan bagaimana mendirikan panti asuhan. Ya, itu pesantren, Pak Bu, tania bawang pesantren, ada panti asuhannya. Iya. De' napada napikkiriki tomatoatta, bagaimana anak-anak yatim bisa mendapatkan pendidikan di pesantren ini. Bahkan, ya, atas perjuanganna alena, ya, keluargata Bapak Haji Muhtar, Doktor Haji Muhtar, ya, Pujanggo, ada anak-anak kita tamatan pesantren di sini, anak yatim, mendapat beasiswa bantuan sampai selesai kuliahnya. Begitu perhatiannya pesantren kita terhadap anak yatim, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi engka tu, ya, panti asuhanna pesantren, tania bawang pesantren. Magi nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde naperhatikan anak yatimnge, Pak. Nakkeda Nabitta napodangi iye denre sahaba'na, iye anak yatimnge na, taroko willoangeng tanana bali dare'mu, mudah-mudahan melo mabberengngi. Terpaksa Nabitta nalobi, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ternyata aga podangngi Nabitta ko bali dare'na iya anak yatimnge. Nakkeda, "Ya Muhammad, jangankan melo millauwi tanaku simetere, melo melli cata balu." Coba kira-kira Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda Nabitta, "Iya ko muwakkafakangngi siddi metere tanamu ko anak yatimnge, iko na tau mappunnai dare-dare karoma." Nakkeda, "Ya Rasulullah, iya de' tau melo." Iya, de' tau melo. Melo melli cata balu, apalagi melo mala bawammi. Sina teman-teman lebih tingkat. Yang pekong katau Pak Bu, siddi metere tanana nala masigi, siddi metere tanana nala sekolah agama, apalagi pesantren, yatim piatu, iyana tau matu menurut Nabitta, mappunnai dare-dare karoma ri asri munrinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang saya muliakan, ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Memari alena keluargata, keluarga tomatoa malebbita, Kili dengan Bapak Doktorandus Muhammad Tahir Sarkawi dengan Ibu Hajah Fatihah, insya Allah nalolongeng matti ri asri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta Pak Bu nasaba Nabi. Ri wettunna itolak permintaanna Nabitta, dia tidak merasa tersinggung. Engka pale sahabat yaseng Abi Dahda mengkalingai permintaanna Nabitta itolak. Yaseng Abi Dahda. Nakkeda Abi Dahda, "Ya Rasulullah, iya garo ko iya mulle mala iya tana siddi metere, wakkafakangngi ko anak yatingnge. Iya ga mappunnai dare-dare karoma surona Allah Ta'ala." Nakkeda Nabitta, "Ya Abi Dahda, iya ko mulle mala iya tana siddi metere, muwakkafakangngi ko anak yatingnge, iko na tau mappunnai dare-dare karoma." Terpaksa Abi Dahda Pak Bu, dia usahakan. Dia usahakan Abi Dahda. Nalao denre iye punnai tana. Makkeda sahabat, pura wissengngi makkeda caki balu tanata, apalagi caki wakkafakangngi. Tapi engka permintaanku. De'ga tamelo sapi dare'ku, engkaro bawang dare'ku, ciddi-ciddi bawang dare'ku. Okko toni bolaku, okko toni bujukku, engka to dare karomana, 600 na to. De'ga tamelo sapi siddi metere, iya dare'ku 600 to karomana lollo bola, ala manammun. Coba bayangkan, Pak. Siddi tinjauang lino, siddi tinjauang akhirat. Iya. Nakkeda punnai tana Abi Dahda, de' toga je tu maccule-culeka. De' toga je tu mutakkaborokika. De' nanna tama akkaleng Abi Dahda, dare'mu 600 po korma, lollo bola, lollo buju, melo ko sapi tanaku siddi metere. Nakkeda Abi Dahda, mungkin nasaba iya punna. Sijajiang ite, Pak. Pura nasapi Abi Dahda, lo podangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, loni podangngi anak yatingnge, tapalla iyaro tanana 1 metere, pallempu dare'na, purani tu wala 1 metere. Nakkeda Nabitta, aga mupodangngi Abi Dahdah na nalekku iyaro tanana 1 metere? Nakkeda Abi Dahdah, "Ya Rasulullah, usapi tanaku, tana ciddi-ciddi battanaku, 600-na to karoma, engkani bolaku, engkani bujukku, beneku bawa sibawa anakku, ugi massu." Ternyata cedde benena naseng dikatto. Coba bayangkan Bapak Ibu yang sebelah kanan. Nakkeda Nabitta, "Abi Dahdah, iko na tau mappunnai dare-dare karoma." Iyaro pale Abi Dahdah, Pak, Bu, de napodangngi benena, na nasapi tanana denre nawakkapekeng. Maga kira-kira idi ko duppaki gaba, naipatama ko masigita Al-Qadiriyah iye, iya, dua karumo naipatama de naipodang emma'na, majjallo emma'na kadede menre bola bapakna. Manengka mabbere gabai dua karung ko masigi de mupoda-podanga. De'pi napodangngi benena. Lisu mani Abi Dahdah mappa napodang benena. Nakkeda, "Ya Ummi Dahdah, li ukhruji asunindi." Alani anana mugattangngi massu. Nakkeda benena, "Magi de?" Nakkeda, "Purani tu usapi tanata lollo bola, taniana tu anutta." Nakkeda benena Abi Dahdah, "Kegi pale sapina, Deng?" Nakkeda, "Purai wakkapekeng okko Nabitta." Ya, iyaro sapina. Kanja pa benena Abi Dahdah, Pak, Bu. De napaja lari maccenne okko tengngana darae. "Qad rabahat tijara Abi Dahdah. Qad rabahat tijara Abi Dahdah. Qad rabahat tijara Abi Dahdah. Saroi dangkangenna Abi Dahdah. Saroi dangkangenna Abi Dahdah. Saroi dangkangenna Abi Dahdah." Nasapi tanana suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan, Pak. Cirni kapang idi sesa makkunraita, bangngu pagalakkaikku, banta pagalakkaikku, melo mopi tama bantae napajana, nasapi tanana na degai rita. Minta kadaka yoko kabene makkoi sikennai lakkainna te, iyako iyaro bapakna nabbineangi benena, madorake arone makkoi bapak ibu sebelah. Sikenna cule. Nale anakna, Pak, Bu, dua liki anakna Abi Dahdah nagetteng massu. Iyaro anakna Abi Dahdah mattengngangngi manre karoma, najeppa Abi Dahdah karomana anakna, ku langsung panna, "Nak, taniana karomata iye purani wabbereng." Naparessa anak kaduana penno kantorna to karoma, nale nappiangngi tama, "Nak, taniana karomata." Coba bayangkan Bapak Ibu yang sebelah kanan. Maga pale kira-kira idi, iya ko engka anakta pura bosi loppo barang nangka mai kokko pau pole bolai. Na dega dara pauna. Tappa makkeda emma'na, "Suku semmemmuna, poleangekko aga senne pau, memang mappaccuka na dega dara pauta." Pasti mappikkir anakta makkeda baja pi bokko pona yando. Engka lalo anak-anak betta, Pak. Iruntu ke punna dara. Mappulu pau. Wah, iko na palembo sinnangngi mapaccing maneng daraku ko pura, ko rewengngi ko pura bosi. Iko na pale pulung manengngi kalukue, pulung manengngi paue, pulung manengngi kanikie. De, wappisseng ko matu ko ambo'mu na callako. Nakkeda dewi tau. Makkeda punna dara, magi dewi tau, Mbo? Kae dewi tau, appisseng mua. Dewi tau ko ambo'ku. Makkeda magi dewi tau. Makkeda maga karena dewi tau. Nakkeda ambo'ku yase maggongko paue. Ambo'na napaggongko, anakna napattaja yawa. Indona mattaja mokko boleh na mappacukka. Pikkugi pole barakkana kampongnge Bapak Ibu yang saya muliakan. Ko makke pakkampongnge sinna teman-teman lagi. Inilah karakter Nabitta, Pak, Bu. De namelo matinro matanna Nabitta, ko engka persoalanna siji sallanna, de naselesaikangngi Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Maka ini karakter yang pertama. Sini teman-teman lagi ke hadere. Karakter yang kedua Nabitta, Pak, Bu, jangankan Nabitta, dia menurun ke sahabatnya. Dalam riwayat, engka nengka Pangulutta Imam Ali karramallahu wajhah, matengnga lo masigie, Pak, Bu, terlambat lo massempajang subuh. Iyana rampi de nengka natahangi malaikae matanna essoe aja najumpa masiga, sibawa engka to malaika tenre salengkana Nabitta ri wettu roko pertamana aja natokko masiga. Karena dalam fikih Syafi'iyah, uppanna-uppanna irapi imangnge ko terlambaki roko pertama, naturu roko to, maka kita mendapatkan rakaat pertama. Itenre salengkana Nabitta. Maka tengnga Pangulutta Imam Ali karramallahu wajhah lettu masigi. Sisenna magi na matengnga engka tomatoa yolona Pak Bu maka dodo jokka. Jaji ero Pangulutta Imam Ali karena karakternya, pangadarenna, de namelo liweng iya tomatoa. Ini namanya karakter, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya ko anak-anak lalo yolona tomatoa mattabe. Iya ko anak-anak de naluta bawang tomatoa. Mega tu rita anak-anak makkukue, Bapak Ibu yang saya muliakan, matanre sikolana. Iya, hebat sikolana, tapi teddengi pangadarengnge. Biasa makkeda te matanre bawang sikolana. Iya. Pangulutta Imam Ali de namelo liweng iya tomatoa, maka todo de jokka. Inilah yang menyebabkan beliau terlambat sampai ke masjid. Ternyata narapi pintunna masigi e, iya tomatoa madodongnge jokka de pa namelo tama massempajang subuh. Akhirnya kapang idi makkeda tomatoa topa ka, napa terlambat toni. Ya, de topa namelo massempajang subuh. Tapi de, Pangulutta Imam Ali de nengka namannoko-noko, Pak Bu. Artinya aga? Begitulah karakterna Nabitta siba sahabatna. Dia menghormati orang yang tua dia, ya, yang tua daripadanya dan menyayangi yang muda dari bawahnya. Tamai Pangulutta Imam Ali. Pas tama Pangulutta Imam Ali buat takabbere roko, ya passattoni salengkana Nabitta ku malaikae menandakan nadapi Pangulutta Imam Ali rakaat pertama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Itu artinya apa? Karakter lebih utama daripada, Bapak Ibu yang saya muliakan, daripada sempajang dan ilmu. Amo makanja sempajanna tauwe, amo matanre ilmunna tauwe, iya ko dega pangadarenna, Bapak Ibu yang saya muliakan, pasti makkeda te matanre bami sikolana dega pangadarenna. Passempajang bawammi, magama bawammi dega pangadarenna. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, Pondok Pesantren At-Tahiriyah, Darul Ulum At-Tahiriyah dibangun di Paladang ini. Ya. Saya kira alena tomatoatta Bapak Doktorandus Kiai Haji Tahir Sarkawi siaga daerah pura nalaloi, pura nasappa onrang kegagi makanja ibangun Pondok Pesantren At-Tahiriyah. Ya, poleni ko daerah Buttae, daerah Suppa, bahkan di Tiroang. Tapi dia tetap memilih di Paladang. Sukkuruki, Bapak Ibu yang saya muliakan. Untuk apa? Membangun karakter anak-anak kita yang ada di Paladang ini, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kita ini anak-anak pesantren ini. Makanya waktu hari santri saya sangat takjub. Kanja pakaianna anak Paladangnge. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, yang di Paladang, ya, yang di Mattiro Bulu, magi na de napatama anakta ko Paladangnge massikola. Iya, na ada pesantren. Iya, pesantren itu, ya, ko meki makkeda pendidikan umum ada. Paladang tahun ini, Pak Bu, ikut kompetensi sains madrasah tingkat provinsi. Ya, ko meki mabbicara ilmu pengetahuan umum, meki mabbicara ilmu pengetahuan agama. Paladang itu pernah, ya, mengutus santrinya mengikuti Qiraatul Kutub tiga orang ke tingkat provinsi. Yang ketiga, ya, alumni-alumni Paladang, Bapak Ibu yang saya muliakan, ya, sudah, kalau saya tidak salah, sudah lima di Mesir, termasuk anak saya, karena saya itu termasuk alumni Paladang. Ya, sudah lima di Mesir. Nah, makanya saya dengar masih ada lagi nih, adinda, anaknya Pak Lukman ini insya Allah akan berangkat. Ini Paladang sudah punya nama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya, makanya rugilah orang-orang Paladang, orang-orang Labalakang, orang-orang Mattiro Bulu, ya, kalau dia tidak memasukkan anaknya di pondok pesantren. Karena di pondok pesantren kita membangun karakter dan membangun ilmu pengetahuan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kemudian dimensi yang kedua. Jadi, de to wetta mabbicara, Pak, nasaba melo ni loro. Ya. Dimensi yang kedua, Bapak Ibu yang saya muliakan, kehadiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangun spiritual. Kega yaseng spiritual? Ri salah siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura itanai sahabana, "Ya Rasulullah, ayyul amalu ahabbu ila Allah?" Eh, surona Allah Ta'ala, kegaro amalang paling maladde napoji Puang Allah Ta'ala? Nakkeda Nabitta, iya ko itu makkutanang tellu amalang paling maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Naseng Nabitta. Yang pertama naseng Nabitta, as-salatu ala waqtiha. Iya ko tama wettu sempajangnge, kake'na mala wae jenne, mulo massempajang. Saya kira inilah tujuan dibangun Masjid Al-Qadiriyah, Bapak Ibu yang sebelah. Bagaimana meningkatkan, ya, dimensi spiritual masyarakat di sekeliling kita. Bapak Ibu yang sebelah kan? Ya, as-salatu ala waqtiha. Bagaimana kita memperhatikan salat? Hafizu ala salawati was salatil wusta. Jagai sempajammu. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyako ijagai sempajang itu, Pak Bu, najagai tu Puang Allah Ta'ala, najagaiki, najagai tu dalle'na Puang Allah Ta'ala. Tapi coba kita perhatikan, nigi-nigi tau de' najagai sempajanna, de' to najagai ko Puang Allah Ta'ala, de' to najami dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang sebelah kanan. Maka dengan adanya masjid kita yang dibangunnya Al-Qadiriyah, mudah-mudahan ini bisa meningkatkan spiritual kita, ya. Najagaiki Puang Allah Ta'ala, najamingi dalle'ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang sebelah kanan. Itu dimensi spiritual. Yang kedua, naseng Nabitta, membangun dimensi spiritual bukan hanya lewat salat, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, naseng Nabitta, birrul walidain. Mappedeceng lao ri pajajiangnge, Pak. Iyapa ko engka tau makanja sempajanna, makanja ibadana, makanja amalanna, tetapi madoraka ko tomatoanna, nakkeda Nabitta, raghima anfun, raghima anfun, raghima anfun, to macilaka itu, naseng Nabitta. Bapak Ibu yang sebelah kanan. Makanya, iya ko meloki memiliki birrul walidain, wija-wijatta madeceng, Bapak Ibu yang saya muliakan, ya, mappedeceng lokko idi, tentu orang tua yang pertama dulu bagaimana mendidik anaknya. Bagaimana mendidik anaknya? Nasaba mega tau makkukkae, Pak Ibu, napassikola anakna, tapi napikkiriki aga je najama ko temma yokkoro. Ya, tapi natanai. Saya masih ingat waktu di pesantren, engka sibawakku paragandaika, salat, pajibanni massikola ko pesantren. Magai, nakkeda, paling-paling temma ko pesantren itu mabbarasanji ko ulu bembe paling matanre bulu lolongang. Ulu bembe. Coba bayangkan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Paling-paling naseng ko temma ko pesantren ulu bembe mulolongang. Iya. Bapak Ibu yang saya muliakan. Membuktikan orang-orang anak santri itu banyak yang berhasil, Pak. Tania bawang ulu bembe. Maka saya ingin membuktikan kepada saudara saya ini, makkeda iyaro anak pesantren ini tania barasanji bawang nisseng. Maka setelah saya tamat di pesantren, jadi napaterrika Pak Bupati. Karena rampe parellodanna tomatoa. Kalau parellodanna tomatoa rampe, Pak Bu, saya tidak pernah tidak menangis. Karena saya masih ingat, saya waktu tamat di pesantren, mela da kalau ko massere massikola. Aga naseng tomatoa. Na, de'ga kaluku balu. De'ga kaluku balu, na. Nasiaga wettu, Pak Bu, kalau orang mau pergi ke Mesir, itu bisa puluhan juta, ada teman saya 5 juta, ada 10 juta. Nah, kadang de'gaga duitta 2 juta, Bu, nah, kadang de'gaga duitta 2 juta, nah. Setelah ditanya, ternyata engka pale sewa, ada sagabana ko pabarre 2 juta persis. Ditambah saro galunna naumma tauwe 500 sebbu. Nah, 2 juta bali 500 sebbu diku, nak. Genna moga mupake ko Massere. Saya bilang, cocok naseng alena Bapak Bupati, parellodanna tomatoa, Pak. Mbo, ma, tilodang bawang, nak. Tilodang bawang, nak. Mudah-mudahan 2,5 juta itu bisa mengantar saya berhasil di Mesir. Coba bayangkan, Bapak Ibu. Gimana, Pak? 2,5 juta bawang, Pak Bu. Sewa pesawat waktu 1,5 juta. Jadi siaga mani diku? 1 mani juta. Itulah yang saya pakai, de' nengka nakiringang di tomatoakku. Saya di Mesir kurang lebih 10 tahun. De' nengka nakiringang di tomatoakku, saya hanya mengirim surat, "Jangan lupa doakan saya." Bo, aja tallupai melo doakan, Ama. Iya, sebab aku mabbicara di tau de' nalo massarita. Ini kenapa saya cerita ini? Saya tidak pernah cerita. Ingin memberikan motivasi kepada Bapak Ibu. Aja na karena warampara ya Puang, de nipassikola nanae. Aja na karena dui ya Puang, de nipassikola nanae. Aja na karena kondisi ekonomi ya Puang, de nasikola nanae. Saya hanya salah setiap mengirim surat, tassila lettu suratku, ma, Pak, Mbo, ilo doangan, ilo doangan bawang aja na mukiring lagi. Tapi alhamdulillah, dengan izin Allah, melalui Presiden Mesir, saya mendapatkan beasiswa dari University Al-Azhar sampai selesai, Bapak Ibu yang saya muliakan. Setelah saya tamat, saya diam-diam ke Malaysia. Ya, saya rencana lanjut di Mesir, Malaysia. Saya berputar-putar di Malaysia selama 3 bulan. Nisseng itu mataku. Pada rencana saya nanti saya selesai baru saya sampaikan. Nisseng itu mataku. Salam, lisuno nak, lisuno. Aja na monro ko tu minta ladang saliweng. Ya, kamu sudah 10 tahun di Mesir, mau lagi ke Malaysia. Ya, lisuno nak, saya punya pikiran. Iya, ko tomatoa na makkada, saya harus kembali. Karena de'na, pasti de'na nilo doangang untuk sukses di Malaysia. Lisuno nak, lisuno. Makanya saya bilang teman-teman, ada yang saya tawari kerja di Malaysia. Sarang ono majjama. Ya, aga pi melori. Gajimu segini, kau tinggal di sini, apa yang saya makan itu yang kau makan. Saya bilang, saya tidak bisa. Amo mega makanja jamaku, tapi engka ro tomatoa itu rumah ubi lisu. Saya tidak bisa tinggal di sini. Ya, saya bilang, de' ni gaga perloranna tomatoakku ke Malaysia. Maka saya pulang. Begitu saya pulang, Bapak Ibu yang saya muliakan, aga naseng pakkampong, bela tu pagalo massikola na de'ga jamanna. Ini tantangan lagi. Alumni Azhar de'ga jamanna. Tapi saya tetap berprinsip, iya ko perlodanna tomatoakku, ya, apapun yang saya kerjakan, saya akan tetap lakukan. Itu prinsip saya. Iya ko tomatoakku mobbi ka lisu, berarti Allah telah menjamin rezeki saya. Allah telah membukakan pintu saya. Ya. Makanya pertama-tama, iya pai wettunna Anre Gurutta Dr. Kiai Haji Muhammad Tahir Sarkawi memimpin ke Balangan, beliau pertama memanggil saya untuk membantu di sana. Saya membantu di Kabalang beberapa tahun. Begitu dia mendirikan pesantren 2011, saya bersama-sama beliau membantu 15 mi jolo siswa yang belajar di hotel, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nanti berkembang baru dipindahkan ke Paladang ini. Dan setelah 2019, Paladang sudah mantap, Paladang sudah banyak santrinya, saya anggap sudah matang. Dia punya asramanya itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, magi pi na de' tapatami anakta ko pesantren Paladang, ada asramanya semi hotel. Semi hotel. Waktu dibangun itu asramanya semi hotel, saya diancam sama wartawan. Makanya biasa wappatikkengi naseng tai kadaka tikka bongka-bongka, bongka masalah. Coba bayangkan, Bapak. Setelah 2019, saya minta diri kepada Gurutta Dr. Kiai Haji Muhammad Tahir Sarkawi, melo tulung Puang, jadi tuli sikolaku, ko seddi bolaku. Ya, mungkin ada yang bisa meneruskan perjuangan saya di sini di pesantren. Alhamdulillah, ternyata sudah ada. Maka 2019 saya tinggalkan di Paladang ini. Tidak terasa itu sudah kurang lebih 5 tahun, Bapak Ibu yang saya muliakan. 8 tahun saya di sini mengabdi, mudah-mudahan insya Allah membawa berkah kepada anak-anak kita, anak santri kita. Lanjutkan, apa namanya, santri-santri kita sudah ada yang di Mesir. Anakku saya, karena itu program saya waktu di sini, bagaimana santri Pondok Pesantren Paladang bisa melanjutkan studinya di luar negeri. Jangan karena materi, jangan karena uang. Alhamdulillah, kurang lebih di lima anak-anakta, bahkan ada tujuh, Bapak Ibu yang saya muliakan, bahkan ada yang sudah selesai di University Al-Azhar, itu berkah doa alena tomatoatta Dr. Kiai Haji Muhammad Tahir Sarkawi. Dimensi yang terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, ya, kedatangan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia ini membangun, ya, skill manusia. Jadi, tania tu bawang Nabitta sempajang nabangun, Pak, Bu. Tania bawang karakter nabangun Nabitta. Tapi dia membangun skill manusia. Yang pai para sahabat, ya, ada yang ahli pemerintahan, Umar bin Khattab. Ya, ada yang ahli perdagangan, pengusaha, ya, termasuk Pangulutta Abi Bakar, termasuk Abdurrahman bin Auf, pengusaha, Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma purami poda Pangulutta Abdurrahman bin Auf ko Nabitta begitu karena dia sudah pemuda yang terkaya di Mekah. Napodangi Nabitta Abdurrahman bin Auf, "Abdurrahman, ta'ala ya Abdurrahman." Nakkeda Abdurrahman, "Labbaika ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta Abdurrahman, "Waktu taurangi ko iko matu sahabatku terakhir tama suruga." Nakkeda Abdurrahman, "Aga yaseng surona Allah Ta'ala?" Nakkeda Abdurrahman, "Ya, waktu taurangi ko iko sahabatku tama suruga terakhir. Nasaba magai mega waramparammu nahitu Puang Allah Ta'ala. Metta nahitu Puang Allah Ta'ala waramparammu." Coba bayangkan Bapak Ibu yang saudara. Waktu taurangi ko iko, iko natama suruga. Makanya sejak itu Abdurrahman bin Auf, Pak, Bu, ya, dia rajin memberikan hartanya. Ya, dia rajin mensedekahkan hartanya. Bahkan pura napoda Nabitta Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, ya ko meloki mabbangun masigi e surona Allah Ta'ala, aja nagatisseng. Iya pammalliangngi tana, iya pabbangung pondasinna, iya pappenrei, iya pappangataki, iya maneppa." Nakkeda Nabitta Abdurrahman, "Calalemu miga bawa melo tama suruga Abdurrahman?" Nakkeda, "Aga yaseng surona Allah Ta'ala?" Nakkeda Abdurrahman, "Alettoi kesempatan siji sellemmu andil tama suruga. Amo mani ko bangun pertama masigie, alengngi siji sellemmu, amo mani cedde sumbanganna, amo mani tanaga sumbanganna, amo mani pamikiran sumbanganna, amo mani cedde sumbanganna. Alettoi kesempatan siji sellemmu tama suruga." Begitu hebatnya Nabi membangun skill sahabatnya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ada yang ahli pendidikan. Mus'ab bin Umair, Pak, Bu, sahabatna Nabitta yang pakar pendidikan. Makanya Mus'ab bin Umair orang pertama dikirim ke Madinah sebelum hijrah Nabitta ke Madinah. Nakkeda Nabitta, "Ya Mus'ab, lo yolo na jolo pabbura to ko Madinah." Yasrib waktu itu namanya. Munri pia ulao, macca maneng pi pakkampongnge mangaji. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, magi na guru pangaji jolo, guru jolo nakiring Nabitta lo Madinah sebelum dia berangkat, ya, ternyata Pak, Bu, membaca Al-Quran pondasinna teppa. Amo engka masigi, sawe masigie, tapi de sigaga to melo mancaji katte. Ada beberapa daerah yang pernah menyampaikan ke MUI, "Nah, Ustaz, mawatalla dari sapa makkuke katte." Ya, bahkan ada di kecamatan lain mengatakan, "Ustaz, ya ko melo ki dirikan sekolah agama, saya bisa berikan tanah nasaba de nagaga melo yala katte, apalagi mancaji imam makkuke." Masussa ladde ni naseng. Ya. Makanya itu, Pak, Bu, Nabitta Mus'ab bin Umair, ya, guru mangaji dulu dikirim. Nasaba magai, iya ko maccani te mangaji nangka tona masigi yonroi, insya Allah sejahtera iko tu kampong. Makanya masigi taiye engka pesantren. Saya kira pesantren ini ada tahfiznya, ada penghafal Al-Quran, bisa menjadi imam. Alumni pesantren saya kira jadi imam sekarang. Ya, alumni pesantren jadi imam. Ya. Magi, Pak, Bu, nasaba iye tu idi okko Sulawesi Selatan, kita sudah terkenal di luar. Makkeda iya ko pole mui Sulawesi Selatan tu ananae, macca maneng mangaji, macca maneng mancaji imam. Itu sudah dikenal di luar, Pak. Baik di Papua, di Maluku, di Sulawesi Tenggara, Sulawesi Tengah, dan Manado. Ya ko makkeda pole Sulawesi Selatan, pasti makkeda macca mangaji. Ya. Dena musti macca imam. Nangka na pura kejadian, Pak, Bu. Ini yang diceritakan teman saya ada di Palu. Ada saudara kita datang ke Palu, ya, loi Palu, waktu itu magaribi, persis magaribi, loi mabberjama ko masigie. Mappai makkaleja ko yolona pintunna masigie, nita Pu Imang, wah, engka wita tau pole Sulawesi Selatan. Pasti apala Korang. Tapi ero mindsetna tau ko saliweng. Pasti macca mangaji, pasti mancaji imang. Ya. Tapi iya tu Pu Imang mariawa peneddinna. Makanya itu imang setongenna pertahananna kampongnge. Iya ko imangnge me callai pakkampongnge, maka lampe bacana. Teppana nita, "Woi Ustaz, idi jolo mancaji imang." Apa maga? Mabbaju kokoi. Ternyata ro waju koko napake, macaripa maneng bajajunna, terpaksa bajajunna sappusenna ninreng napake. Apa itu bahaya, aroanewe, lo saliweng kampong de'ga apala'na na mabbaju koko, disuruh mati mancaji mana de'ga baca. Tasseleng pui mabbaju koko. Ustaz, idi jolo mancaji imang. Makkeda iyaro tamue, Pu Imang, idi na jolo, matekko mopa silaloko ji engka pole selatan. Nakkeda de' Pu Imang barakka melo yala. Makkedai, de' Pu Imang je silaloko ji engka mette maneng makkunrai. Iya tu ko makkunrai mette laleng masigi e, lai daulai. De' gaga mon. Makkeda maneng makkunrai, Ustaz, barakka melo yala. De' gaga mangu. Terpaksa de' disalarie. Ustaz. Makkeda memang ni laba nanya. Mappakku le jama-jama ya. Tapi de' tara mangu. Pede. Ya, pede mancaji imang. Buat Allahu Akbar. Oh, makanja mo takabbirina, makanja surah Al-Fatihana. Makkeda Pu Imang. Imunri ku patani apa lagi? We, tappa namba i Qul Huwallah. Nasaba ternyata dua teppa bang apalana. Alhamdu bana Qul Huwallah. Tappa namba Qul Huwallah. Padahal makkeda Pu Imang, munri ku patani apa lagi? Tappa Qul Huwallah, makkeda Pu Imang. Oh, magaribi ro kapa jadi siapa lampekin matakko jadi Qul Huwallah nala. Roko. Roko, melo sitengnga jang. Makkeda Pu Imang, munrina, hai, imunri kotana panrita loppo ini. Kita pada paroko ki, pada iyaro mettana roko, Pak Bu, iyaro tu napikiri, aga si ubaca rakaat kedua. Nacappu na palana. Iya, pura napala surah Qul Huwallahu, makkedaki surah, mapalaga surah Al-Ikhlas, nakkeda de, Qul Huwallahu bawa pala. Mapalaga surah Al-Fatihah, nakkeda de, aga pale mapala surah Alhamdu bawa pala. Cappu pala. Maka taroko, melo setengah jam. Mati Pu Imang, makkeda rogi pakkampong ide kalau maghrib jamaah maghrib. Engka panrita loppo pole. Matteru sujud. Bae, tappaga sujud sitengnga jang. Tappaga sujud sitengnga jang. Pede matilli Pu Imang, walli pole, walli. Mana kada pasujud ki sitengnga jang walli. Engka mi anak betta, iya tu kanyana kongkana anak betta tama sigi. Cau sujud sitengnga jang, nakka i cedde ulunna, kai Pu Imang, taddengi bangi lolo, ciri pale bangi lalo banreng. Iya tu bahayana kongka pintunna masigi banreng. Ciri lalo banreng. Iyaro masigi e, salo-salo, mallopi-lopi patokna ro masigi e. Engka jamaah makkeda, sinnangnge taddengngi lopi-lopiku, lopi-lopiku nariatto Pu Imang. Nariatto lopinna. Nah, makkuani gambaranna Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya disyukuri kita paladangnge, engka pesantren, Pak. Iya ko meloki sappa imang ko masigi e katte de na tupusa. Mega penghafal Al-Quran ko masigi pesantren ta. Ya, amo gurunna wedding to yala katte. Bapak Ibu yang saya muliakan, amo gurunna wedding to yala babbarasanji. Ini Bapak Ibu yang saya muliakan, kehadiranna Nabitta ini tadi membangun tiga dimensi. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang saya muliakan, ketiga dimensi ini bisa tercapai dengan lewat maulid kita ini. Yang pertama, dimensi karakter. Kita mengambil suri teladan dari Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diterapkan oleh alena denre kalau kita dengar sejarahnya alena tomatoatta Pungkili, karakternya bagus, itu bisa kita contoh teladan, Pak Bu. Yang kedua, spiritual. Masigi nabangungang iye, bagaimana kita membangun spiritual, meningkatkan spiritual. Dan yang ketiga, skill, ya, keterampilan. Kita harus memiliki satu keterampilan, keterampilan apapun yang kita miliki, kita harus mudah-mudahan engka pesantren Bapak Ibu mampu membentuk anak-anak kita dengan skill, dengan skill apapun. Aja tamakkeda anak pesantren mancaji imam mi bang, anak pesantren mancaji katte mi bawang, anak pesantren mabbarasanji mi bang, anak pesantren sudah bisa menjadi presiden, Bapak Ibu yang saya muliakan. Contohnya Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid, beliau adalah alumni-alumni pesantren yang mampu menembus tingkat nasional menjadi presiden. Dan mudah-mudahan di pesantren kita ini nanti juga ada yang seperti itu, menjadi pejabat-pejabat yang memiliki spiritual dan karakter yang tinggi. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saya kira inilah tiga dimensi tujuanna Nabitta engka ri lebo'na tanae. Mudah-mudahan kita bisa mengaplikasikan sehingga kita mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan, mari kita menutup acara maulid kita pada siang hari ini dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim barik ala hadzan nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa salamati ahli mantika Pinrang khususan Paladan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana inna nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.